Chokebra Troxy ang deng Karbi Anglong Autonomous Council am hangke thek arni Vaibiri ingti arong along karlitang atuma phan kachikimo asai ke deng Karbi Anglong Autonomous Council Foundation di arni Asha claim bang phiatuma phan Best Asha Award ke pajir Den arong hitia dong hurnat aroi parai rong monjur arong arat atum langroi parai harai ki kap jia phan mesen na dolong kabejo kacheleng phan kisung nang rinti Kardom non biur tang ton pen arjoik tha ingdeng Chokebra Troxy Karbi Anglong Autonomous Council am hangke thek arni pachaton dunsi Vaibiri ingti arong pen karlitang atuma phan bo signify inkora ke thom arni adap apor kachikimo asai ke deng Kachikimo asai ki padopon api football ki patu padopon laso ki patu along dongpeng club la pen Thunder club ang bongsi ki patu chipate ponlo sita Thunder club atum ke thek munaga jok dongpeng club atum aphan goal ke thompen parem ponlo laso api bang pho HSL la pen HSSL se sabla ki undun atum aphan karcho sai sami dengpon Oxford dictionary la pen tangka sika suri isisian pi pajir pon non kewang jilang arni ke cara hin la anso se ke paprang dun thek je phan pusi la swa phi puthot osomara tuma phan asona son ke pathua sai sitamik padopon la swa mai lang ro asar sarthe ingti man peng ben chetong dun la pen rustom lekthi bichen be thorom rongpi rensing ingtia tup chetong dun si mai long RDP dun Number 16 Nomati constituency ang kangden arong hitia dung rong monjir mate hurnat aroi parai kedu arat atum langroi parai harai kache kapji aphan dolong kavya jok kaningri nangwer ke ningduk nang lopusi wo signify inkora ke thom arni pherang ke kahumri damhut pachini dun Labang so dolong aparman ong dunganing kan penta ratcharia tuma phan aphong than pachini dun bomlo sitame pini arni anta rong monjir arat atum dolong kawe pen kacheleng kisung nang rintia pothak sarkar pen thangna ta sai ke deng pon pejok hadak kedo arat atum ame thang atum pen thengpi cheka dolong cheselam pensi aningkan padam bomlo pusi rat atum pen pachini Lapen isi ningduk meme alam ke labang so hurnat alang roi amang anat pen ana munidatum check athong prang ke war thiba jog lang ke the ke wan pen labang so dolong along kaching thang thiba joy ni non ke dolong aba ke crep thupo anbak an lupata pachini pontu lasi sai jog je rong monjur arat athur pak pen bang so dolong kachepa keng je phan bor ilo setami un edet lo lasi rong monjur arat atum ningduk lo pusi pherang kyang no lam the chepak lang dun rinti wo signifying kora ke thom Chokebra Troxy ang deng Karbi Anglong Autonomous Council am hangke thek arni Asha sai claim ba atuma phan Best Asha Award anong e kipajir pona biota card news sa hemalong biota nangli Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de arni Karbi Anglong arlo Asha sai ke claim ke mesena atuma phan Best Asha Award Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal arideng pen hum inkoi raket thom scooty ke pajir pon laso amai long CM Sarbananda Sonowal kaning je pon ke Karbi Anglong la pen di mahasau along rikaching thur amolong nitum un an ke nang chirap dun jibuta ning je pon la pen owikimia tuma phan ke charlai hin mesen nang jibuta ning je Namalam sopor pandhina parman biota muing tupaniksina
Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo. Lasenang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesre alang hithi gulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit adu thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihinamo Piputhar Birtalong Bangthulo. Samilang su blok Mondol Bang Phomai, Dokmuka Lok Kamteron Auditorium Hall along. Bo signifa Inkura Hini Arni, Anarlo Porpai Crazy Raj Tim Aporpen, Kang Dangamai Kipado Pona Birta, Kanu Sasai Hem along Birta Nangli. Samilang su blok Mondol Mohila Morcha Amai Pisika Teron Pipen Kecharipon Amai along Alui Sarpu Aman Pen Mahamaya Constituency MEC Lunsing Teron Chetongdun. Papangjang Alui Aman Pen State Councillor Arson Rongpi, Chopha Alui Aman Pen VDC Chairman Longsing Tokbi, District Mohila Morcha in charge Samilang Sulapen Bibha Match Provari Haro Kharatuk Chetongdun Pen Mai RDP Dun. Alui Kapachini Lapen Mai Alam Thiaphan. Mahamaya Mohila Morcha Amai Pi Nirmali Ing TP Pensi Apor Endo Mike Padopon Amaya TP ke Suri Hinira Krener Kep Aninkana Parman ke Wangji Wo Signify Inkora Ner Kep Arni West Karbiang Long Keruni Along ke Paman Ponji Mohila Morcha Samaro Amai Pi Along Bangsuri Po An Kachitong Runang Japutaksi Josemek Chinki Chingwai Pon West Karbi Anglong District Dwar Amla Constituency along BJP Asor Karpen Karbi Anglong Autonomous Council Kechari Ningkan Isi Kichok Arni wo 65 Inkura Hini Vijay Utsav Katalona Birta Card News Apherangke Baitalang Sopen Jason Inghi Birta Nangpali Kedamtang Congress Asor Karpen Karbi Anglong Autonomous Council Ningkan Krep Hoan Charilo Ningkan Krep Hopi Karbi Anglong Autonomous Council Anghoya Parman Kilik Paduponsi BJP Ratcharia Songatum Pregjama Constituency along Kilik ke Hayason Thak Thaksi 1 number Dwar Amla Constituency along ta Jakong Kilong Arni Mate Kilik ke Hay Angthek Kachipaklang Arnilo Prabhat Chandrotaro BJP ticket Chipalong Dun Pen Kilik along Ongdunga vote pen Labangsu Kilik along Chipahai Pondo Laso Jog Dwar Amla Constituency along Congress Ratcharia Song Arideng Pen Pajoklo MEC Prabhat Chandrotaro Pen Amithang a constituency Prang Kipon Thek Japan Ongdung Kaching Thurasai Kideng Podo Ponlo Kaching Thur Asai Kipachun Pon Thegapot Dwar Amla Constituency Raratum Phok Song along Ningkanisi MEC Kiki Kichok Arni Katalon Padopon কারো ব্যক্তিগত কথা তাকে উল্লেখ করা না কারোবার পার্সোনাল কারণে তাকে উল্লেখ করা না এই এক বছরের ভিতরে এক বছরের তাকে সমজুয়া হিসাবে উন্নয়নমূলক যিবিলাক কাম কাজ তেখেতে কৰি দেখুৱালে সমজুয়া হিসাবে এলাকার উন্নয়নের কারণে কৰিলে কিন্তু আগৰ যিবিলাক চৰকাৰবিলাক আছে কংগ্ৰেছ বা এআইচিচি দিনত Lapen Boksong Patua Klam along Sirat Amai Pita Paman Ponlo Amri Mondol BJP Amai Pupupen Rabhapen Kachipayan Pupon Amai along Alhui Sarpo Aman Pen West Karbiang Long District BJP Amai Pu Arun Terang Chetongdun Lapen MEC Prabhat Chandrotaro VDC Chairman Dilip Teron Prem Bahadur Chetri Pen Chenglok Ongdung BJP Asong along Klembang Pubang Piatum Chetongdun Rinti Ataba Birta Bangilap Maskang Ton Bonigla Cardon